Аусумҭа ахықәкы: Scratch, Акы 4, аԥсуа локализациа ахархәарала алгоритм абазатә конструкциа рынагӡара. Адипломтә усура ахьчара иара уигьы ԥсышәала. Али Ԥырҭхәа-Логла иҿаԥхьа иқәгылаз адҵа мариамызт, ахархәаратә математика адипломтә усумҭа ԥсышәала аҩра. Ус еиԥш аидеиа идигалеит инапхгаҩы Андреи Абыхәба, ахархәаратә математика акафедра адоцент, уи игәы иҭаикижьҭеи акрааҵуан, изылшагьы диԥшааит. Апрограмма ацәаҳәатә алгоритм рыла еиқәыршәо ирыхьӡуп ацәаҳәатә программақәа. Али итема: апрограммаркра ашьаҭақәа, асистема Scratch аԥсуа локализациа ахархәарала. Аусумҭа шьаҭас иамоуп Андреи Абыхәба шықәсык иназынаԥшуа аус здиулоз Scratch акомпиутертә программа ашколхәыҷқәа дырҭаразы аԥсшәахь аиҭага. Али акомиссиа алахәылацәа идирбеит ԥсышәала еиҭагоу апрограмма ахархәара аиур шыҟало, уимоу, уи ала иҳасабын еиуеиԥшым аҳасабтәқәагьы. Хәыҷык аԥхьа исцәыуадаҩызшәа снарбеит, аха хәыҷык аус адулара саналага, еилыскааит, уеизгьы-уеизгьы ицәгьаӡам ԥсышәала атерминқәа аҳәара, баша ҳамышьцылаӡацт, избанзар, ус ҳгәы иаанагон ицәгьоуп ҳәа. Апрограмма Scratch ашкол хәыҷқәа информатика дырҵаразы шьаҭас иамоуп, иара еиҭагоуп 50 бызшәа инарзынаԥшуа рахь, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа бызшәагьы. Scratch ҳәа иҟоуп абызшәа, 51 бызшәа рахь еиҭаганы иҟан. 52-тәи саалаган сара аԥсшәахь еиҭазгеит. Убри аныҟала уажәшьҭа ари теориа мацара мхаӡеит, апрограммақәа иаҳаҩуа аԥсышәала иуаҩыртә иҟалеит, аблокқәа аԥсышәала ахьӡқәа рнуп, убри зегьы иара убри абызшәа Scratch ҳәа иҟоу, 150 аҳәынҭқарра инаирҳаны рҿы ирҵоуп. Интернет иҭагало ахархәаҩцәа 12,5 миллион рҟынӡа инаӡоит. Андреи Абыхәба иҳәоит, алшара ыҟоуп ҳәа ҳтәылаҿы ашкол хәыҷқәа информатика рхатәы бызшәала дырҵара, арҵага шәҟәы аиқәыршәара иҽазикхьеит. Иара Scratch аҩбатәи аверсиа аԥсшәахь еиҭеигахьеит. Иҳәоит атермин ҿыцқәа шалеигало, аха убри аан урҭ ргәынкылара шымариоу. Аханатә ахәыҷы акомпиутертә программа ԥсышәала идгалазар, анаҩс уи иҿыцқәоу иҩлар илшоит. Абызшәа уаламцәажәар иӡуеит, зегьы иаҳдыруеит. Умцәажәалар иӡуеит. Аха ацәажәара мацарагьы иазхаӡом, изазымхо убриоуп, атермин ҿыцқәа алалароуп. Иара ала ухәыцуазароуп. Ари уажәтәи атема уархәыцуеит, уархәыцуеит, ԥсышәала уархәыцуеит. Аԥсуа ԥсышәала дархәыцны, ԥсышәала апрограмма шьақәиргылоит, программирование ԥсышәала. Али идипломтә усумҭа акомиссиа алахәылацәа ахәшьара бзиа арҭеит. Аматематикатә анализ акафедра аиҳабы Ниазбеи Ԥачлиа иҳәеит, аусумҭа бызшәа цқьала ишыҩу. Иазгәаҭатәуп Ниазбеи Ԥачлиа аматематиказы аԥсуа жәлар авторс дшамоу. Сара сгәанала, даара ирықәырҵеит ҳәа сгәы иаанагоит абри аусумҭа, иара аԥсышәала ацәажәара мацара, иара абызшәа ацқьашьа, иара ахаҭа анаукатә ҵакыла аҩра. Игуманитартәым амаҭәарқәа аԥсшәахь еиҭагашьа амам зҳәо рзы ари адипломтә усумҭа ҿырԥшыгоуп. Акомпиутер программақәа ԥсышәала изырцәажәо ауаа ирыбзоураны иҟоуп аҭагылазаашьа, урҭ рыҩра. Иаанхаз уи ахархәара ауп. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.